Swn ni 100% yn annog pawb i fynd am y rôl o fod yn Llysgenhad Ysgol. Yn bersonol, dwi rili wedi datblygu fy sgiliau hyder a cymdeithasu wrth fod yn Llysgenhad. Dwi wedi lyfio gweithio mewn Steddfod yr Urdd, Tafwyl, Steddfod Gen, a mae'n ffordd wych o ddod i'n nabod bobl newydd. Dwi'n meddwl mae o'n gyfle gwych i gael cymdeithasu efo pobl eraill sydd yn astudio Gymraeg neu meddwl astudio drwy gyfer yn y Gymraeg. A da ni wedi dysgu lot o sgiliau newydd hefyd. Nes i fwynhau sgwennu blog am ddintyddiaeth a dysgu llawer am y cyfryngau cymdeithasol hefyd. Mae'r rôl o Llysgenhad Ysgol, fi'n meddwl, yn cynnig cyfleoedd ehangach i jyst y pynciau chi'n astudio yn y chweched. Fi'n meddwl bod chi'n gallu cwrdd â ffrindiau newydd, pobl falle bydd ar cwrs prifysgol chi yn y dyfodol, a defnyddio'ch Gymraeg chi mewn digwyddiadau. Chi'n cael eich talu fyd, felly mae dim esgus i beidio.